pungkep ananing pangéléng-éléng. Kawinisinané mangkin ring jagat Tasik Kencana. Wijil sira, yakina Patih Anom. Rasa garmita maidepan déwéké lamun sesukat i déwék. Dados pangabih linggih iriki ring Tasik Kencana. Méto Déwa Ratu. Kadi rasa mawunguh-wunguh paidepané lamun jani. Ngiring sapamargan Ida Dwagung Gedé. Wit saking Ida Dwagung Lingsir kantun nyeneng. Pamekas iriki ring Tasik Kencana ngantos mangkin. Ida nglarang Dharma Sidi Paraméteng Prabu, asta brata sané kaglarang Ida. Nika té mawinan jagaté gemah ripah loh jinawi. Nénten kirang sandang pangan. Pamekas iriki ring Tasik Kencana. Ih, saja tenang. Né déwék ngemel-mel padidian, dénéan di bencingah. Semeng mangkin titiang mangda kanikayang tangkil ring Ida Dwagung Gedé. Né jani paling ngelah pimpinan. Tangkilin Ida Dwagung Gedé, minab aku sedenan atu. Idaging mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Gedé. Puniki titiang pangabih linggih Palungguh Cokor I Déwa Anom. Sampun ngantos ring pacingah Dwagung. Né mangkin durus-durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Waluya sami makadi kasangian. Adi Ayu Dewa, semuanya banyak. Paman Karjawa, semuanya bangga. Reh semeng lamun jani prasida Paman tangkil, marep sapuning gelah. Manut tekening panumayan gelah. Di tepengane jani, gelah mula ngadang samuana. Kewala. Satondén gelah ngraosang unteng kayun gelah. Sabicarang jani Paman matur kapining gelah. Ada ya pasti negeri banyak, bisa tukad gelah nyaksa dana ini, Paman. Uduh, Adi. Kita masih Paman. Muah panjak-panjak gelah ajak makejang. Né jani melahang ningehang wacanan gelah. Manut tekening ketekan ipun Resi, ané ada dini di puri. Suba 30 tiban, patutné gelah nglaksanayang karya agung, ngenteg linggih, manawa Dharma Ratna. Apang anut agama lan budaya ané ada di Bali, Paman. Nanging, indik pasamuan puniki, taler wénten ané kirang. Makadi Bhagawatan Palungguh Cokor Déwa ring puri nénten rauh, nénten prasida raris titiang nglangkungin Bhagawatan Palungguh Cokor Déwa. Ampura. Om Swastiastu. Medal, medal, Palungguh Hyang Begawan. Aksamayang Bapa. Mapan kasepan Bapa. Yakin pertama lagu ini Bapa. Tidak dawuh titiang, tidak deka raga licin. Kat maka Bhagawan Puri tapi kejani. Dan yang masanget Bapa, kena hawa mungkin dengan. Gelah mula lakar ada. Ini pedeket pakai lima puluh. Napi ké punika taler pacang tunas dening Prabu ring Duaning ring jagat puri, pamekas ring Parhyangan Dalem, jaga pelaksanayang karya agung. Nika mawinan titiang nunas banget, tepat. Sumangdané prasida paripurna, laksané sida sida dadi Bapa. Lugra, lugra titiang, Luh Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Nanging sadurung pasamuan puniki nglantur, pinih becik Ratu Hyang Begawan ngrereh genah. Mangda prasida pamlipakan puniki mamargi antar tur rahayu becik. Durus, durus. Mamitang lugra titiang, Luh Agung. Duaning bau danda tanda mati, taler Ida Bhagawantan Puri, makadi Ida Hyang Begawan sampun rauh. Né mangkin dadosang wecana. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa ngamatuang unteng kayun Palungguh Cokor Déwa sané mangkin jagi pacang nangun yadnya suci, Luh Agung. Durus, durus, Luh Agung. Kita taler Ida Hyang Prabu. Titiang, titiang. Yén buka kéto ya. Pangidih cening Hyang Prabu tekéning paman ring bapa. Nah, yén sing pelih ban bapa nginget. Manut ring upadrasta ané ada ring sajeroning puri Tasik Kencana nénten gedé. Wantah ritatkala sampun 33 tiban mangda prasida Parahyangan Dalem ané ada di Tasik Kencanané paman. Mangda prasida kagaénang yadnya agung ngenteg linggih nawaratna. Kéto ja tanpa yén sing pelih paman. Ini Hyang Prabu. Mamitang lugra titiang. Dwagung. Ngrininé dados titiang matur ring anggan Ida Hyang Begawan, ampurayang. Ratu Hyang Begawan. Madaging sakadi pawecana. Punika wantah patut pisan Ida Hyang Begawan. Manut ring kecaping sastra, wénten makadi lontar ratna menawa sandi. Sida raris irika munggah 33 tiban, mangda laksanayang makadi ngenteg linggih ring Kahyangan Dalem pamekas iriki ring Tasik Kencana. Kadurin antuk tawur sané ageng taler. Né mangkin sampun akti kayun Palungguh Hyang Begawan. Paman Sarjana. Hyang. Ning Hyang Prabu. Napi sané raosang ya i paman? Nika wantah patut. Duaning yadnya ané patut kagelarang, yadnya ané patut kalaksanayang indik ngenteg linggih. Mangda prasida ané mautama. Neng nanging sadurung iraga nglaksanayang yadnya punika, Ning Prabu. Kénten mate paman. Sakondan iraga ngayadnya, patut ada ané madan toyané nyarengin to paman. Toyané punika sing jelek. Wantah tirta né patut raga tunas dirika ring Pura Dang Kahyangan, paman. Kéto masih ané ngaé Tasik Kencanané pingit nénten ja tios. Wantah pang prasida nunas tirta sudamala, paman, ané ada ditu di Puri Karangbang. Yén makrana kéto, ané ngranayang buka kéto sing jelek. Mapan Puri Tasik Kencanané nu madan masemetonan ngajak Puri Karangbang. Inggih, inggih, Hyang Begawan. Yén kadi asapunika wantah patut pisan, Dwagung. Kadi asapunika pawecanan Ida Hyang Begawan, né mangkin sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa? Itu betul lah, Paman. Kita masih baku. Yén suba kita ke mana, Bapak? Ke mana, Bapak? Lah. Indik toyané, bang gelah ané lakar ngutus ja Ning Bagus. Lakar ngalih ka jagat Karangbang itu, Pak. Nah, jani indik wewantenané, gelah masegerah kéné adun gelah. Sareng serabiné, ané ada ditu di wewidangan puri. Jani, paman ané nitenin yadnyan gelah, apang prasida, lak besarnya, ida sané doni paman. Doni paman engsap. Ngorahin nyaman-nyaman gelah ané ada ditu di jagat Wandapura. Kelawaning ané ada di jagat Purwaraja utama. Lugra, lugra titiang, Dwagung. Yén kadi asapunika kadi teh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Duaning iriki wewidangan Tasik Kencana. Makuéh taler semeton-semeton Palungguh Cokor Déwa. Bangayang titiang dadi pacang rauh tangkil irika ring semeton Palungguh Cokor Déwa. Sampunang sumenia, Dwagung. Inggih, inggih, Dwagung. Duaning pasamuané puniki sampun wasta nemu gelah. Bangayang titiang ngiringang Ida Hyang Begawan. Né mangkin rarisang, rarisang Palungguh Cokor Déwa ngapuriang. Bangayang titiang iriki ngiringang Ida Hyang Begawan, Dwagung. Durus, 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 Prabu ngapuriang. Nah, kita Bapa, kita Bapa Paman, lah ngapuriang. Ayo, durus, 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 Prabu. Lugra, lugra titiang. Sakadi pawecanan Ida Anaké Agung. Jagi pacang mendak toya suci ring Sarang Bang. Wantah putran Ida. Taler titiang ngiringang Ida Hyang Begawan. Mangkinan makadi yadnya-yadnya sané pacang kagelarang iriki. Yadnya suci ngenteg linggih kemawon. Paman, Paman, ya. Tumuli panah pesan, Paman. Makané jani rainan pagar wesiné pun suba nampek jani, Paman. Bangké lalan kakek. Jalan suba lautang, Paman. Paman titenin ya para panjak, para tamiu né titenin. Bang bapa ané nitenin di purian, Paman. Durus, durus. Sampunang sumenia, bangayang titiang. Durus saya, Paman. Yadnya suci sané kagelarang Ida Anaké Agung makadi ngenteg linggih. Pamekas iriki ring Kahyangan Dalem. Para panjak-panjak Idané sami. Sampunang, sampunang males-males ngayah nggih. Ngiring ayah sareng sami. Duaning yadnya ngenteg linggih 33 tiban. Wau raris malih kalaksanayang. Né mangkin ngiring ayah sareng sami. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami niki nggih. Duh. Punapi gatra niki, becik-becik? Mogi-mogi sami rahayu nggih. Mogi sareng sami penonton titiang polih rejeki. Yéning sampun polih rejeki, bagi tekén tiang, kénten. Tiang ning madakan. Wéh, ada lantas déwék lamun jani. Mamarekan iriki ring jagat Tasik Kencana. Ngiringang Ida Anaké Agung, Radén Segara Putra. Ida dana tekéning para panjak. Kéto nyen para panjak. Sami subakti tekén Ida Anaké Agung. Méh, yén buat peluihang di puriné dini, sing ada bani nyamén pada. Baik. Ada lantas lamun jani, iki ring Puri Tasik Kencana, wénten karya agung. Karya agung ngadeg linggih, iki ring dalem Puri Tasik Kencana. Jang para krama, truna-truni, tua-tua, ngaturang ayah iriki ring puri. Tuh, nyén makrana liang keneh i déwék uga jani. Kéwala. Keliang-liang i déwék ada kan bakas betang. Ané jang makrana déwék bet. Neng lah, nyama ya i manis. Wéh. Sing sajan taén ngenang. Mantep ngaturang ayah pun di pura. Mergalang nyampat. Wéh, do nyem krana sebet keneh i déwék. Nah, pang sing bakat tawanang nyén jelék-jelékang i manis ini. Paling melah jani loin tadi. Pang ada nyén déwék ajak matimbang wirasa pun ini. Ajak mapitungan. Terus. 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 Oh, no. Ajak nemu kolam. Hei! Hei! Bangun, Cailis! Nah, Beli, mondrang ngomong, Beli. Kadén tiang bongol. Hebat. Ada, Beli. Wah, hampir beda kamu, Lis. Woi. Yén pidan té semu meju apa? Jani ceria apa, Bang? Benahang, Beli. Dija ada anak muani metemu meju. Yén pentas-pentas malunang jelék-jelék doang. Lah pipis miriban cai jani sing. Iya gitu, Beli. Pas di tengah hari nak ngaturang ayah sing harus yang terbaik, Beli. Yang terbaik, yang terbaik tuh enak, cai. Apa yang terbaik? Yang terbaik tuh pasti terbaik, Beli. Kurang ajar. Héh! Nah, kan. Rong ujang cai sing ada taén ngenah di pura ngaturang ayah. Sambil Beli sing nawang. Mana kan? Yang peteng Beli ngopin semengan, yang ngopin peteng. Tadi nemi empat, Beli. Kita yang tepuk tadi. Semengan ngopin peteng, tiang peteng ngopin, tiang. Baru jadi. Ngomong tuh pernah semengan peteng semengan. Maksudnya, dia kan ngopin semengan, yang ngopin peteng. Sing dan Yén kéto jelas, jelas ngomong. Apa ngomong? Ah, bocah orang. Beli peteng, saya lemah. Beli lemah si peteng itu. Oh, bener, Beli. Ah. Mula sing gaé bakat percaya munyin cainé. Men Beli ngopin ngéngkén sedini, Beli. Doja munyi kan liya, Bu. Ngopin ngéngkén betul? Oh. Ya. Cai, yén nak suba ada karya, makejang kan ada. Makejang. Oh. Marugané ngorok kerbau. Tawang kerbau, cai. Kerbau, kerbau apa tuh, Beli? Belin sampi, belin sampi kerbau ada. Belin sampi? Beliné, sing pembeliné. Ané paling kutu. Ané, nah, tuh suba cai. Oh. Ané kadén sampi awih, ha. Ayo, dawana. Bén kéné, bén kéto. Sing da nyambung. Sing nawang kerbau. Nawang. Wah, kéto to munyi. Mo. Mo. Duh, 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 bén to anu, bén to anu. Nah, kéto to, Bu. Jani kéné. Kéto. Mapan iraga dadi parekan ini di Puri Raja Kencana kéto. Né mapan nu ada waktu, né mapan nu ada semengan, galah nu semengan, apang macina masih iraga dadi parekan kéto. Tololo, tololo, kalian pacakan. Tuh, ini kena kang uang. Jalan tuh bersih ya, gitu. Bersih ya, gitu. Dan iraga nampilin Ida Anaké Agung, ané paling melah, iraga bersih. Oh, nah, beli, jani, jalan, beli, main kan? Anak-anak. Itu ngomong saya, itu bikin dulu. Ini, Don. Nah, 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 baru. Nah. Kedasin, Bli, kedasin, Bli. Bli. Bli, Bli, di sana. Bli. Dija. Bu. Dija, yo. Apa, Bli? Ajak onyo. Ha, dija. Apa, Bli? Dija, cai. Sini. Saya mau nurukin dulu, saya bisa. Suba Bli jeg dulu né bedik, tuh ngitungang kéto-kéto bén Bli. Nah, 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 suba. Apa macina masih déwék, gitu di parekan. Tugas déwék aja cai bersih ini. Patut iraga bersih. Nah, cukup bersih kan jalan nih. Ngopi ya mana Bli? Ah, ini ada jaja. Ngopi do jaja cai. Apang liang engkén asan. Apang. Yén biasa-biasa engkén. Yén liang man gajin. Eh, saya nyambung aja ngomong. Men nak maan gaji pasti liang, Bli. Yén nak maan gaji, onyang liang. Nah, tuh, Bli. Ada nak sing liang, sing maan gaji. Aduh. Cai. Maksud beli tuh ngibur, ngibur. Cai sing maan gaji. Gitu lah, Bli. To the point kan, Bli, ngibur. Ngibur. Nah. Cai bisa ngibur. Ngibur engkén, Bli. Nyanyi, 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 cai. Magending. Ah, iya. Yén magending nak bedik-bedik asalné. Ini tes vokal kali, Jan. Tes vokal gitu. Oh, beli nak malu aja yang ini. Magending engkén, eh? Apa sih bisa beli ya? Ini, magending apa kalah? Magending. Nah, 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 nah. Rabang sawang idupé mangulaya. Nanging tiang tusing nyidang. Ketimbang ada-ada bakat rambang. Dadi malah tiang ayah cerudék bolang. Ini lagi gitu. Pecalang. Pecalang itu di zaman ada, cai. Nah, kan pecalang masih bisa. Misalnya keras sih ngomong, ijak antiang ring panggung, cai. Sing, Bli. Keris pecalang nak kuntul, Bli. Ték bolang. Ték boni. Oh. Bisa. Itu nak carjo gitu, Bli. Ki ngomong. Ih. Di pecalang. Pecalang. Oh. Karya munyin pecalang. Benar. Pak Wi. Wah. Wah. Itu Pak Wi udah. Dah. Eka, Eka. Aduh, Eka ini ya. Wah. Wih. Kedék, kedék, ketika lu nanti kedék, ketika betén, kedék ini. Apa kedék? Kendal, kendal nih. Ini orang kendal ada nih. Wih. Nah, beli jani mapan raga suba, meliang-liang suba, mah. Oh, boleh, boleh yang saja nih, boleh yang nih. Jani, jalan-jalan bu, nangkilin Dwagung Putra, beli. Nangkilin Dwagung Putra itu tuh? Oh. Nah, pasti lah aja gitu. Ah, benar. Nih, jani, jalan suba jalan nih. Jalan, beli. Nah, kayak nih. Saya matur. Nah, beli. Ah, medang lu, medang, medang. Duduk, duduk, duduk. Ada. Tidak ada yang mau bilang lu, ya. Titiang ilalah sareng manis, sampun prasida jatuh. Sané mangkin, mangga durus, mangga durus, sané mangkin, sané mangkin durus, durus. Paman, sudah prasida, tangkil marep napi gelah. Kéwala Paman, yén dadi gelah pangidih, coba sanget Paman, ngajeng anaké gelah. Jelék kaoning gelah, agep kaoning lacur. Nah, mula Paman ajak gelah-gelahan Paman. Yén setangkil nyén Paman, ngajeng anaké gelah. Mula kadi Paman, ngalinan gelah. Yén suba wangiang kulit Paman, sinah ngalahkan tepuk, ngenang sarung Paman. Durung tiang mapamit sareng sami. Ari, beli nak ngalih bunga. Awan, menurut anggon banten, ini beli takon. Kéto masih jani beli ketemu ngajak Sari. Beli nak dot masih pamit jak Sari. Ritatkala beli lantur, nyén Sari sing nepukin beli buin. Da nyén Sari terkejut. Beli nak nyalanin tugas to Sari. Masih maput beli, beli nak magahan sini. Nyén Sari. Wah, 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 wah. Mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Beli nganten nah. Beli suba nganten sing dadi milu-milu beli. Kéto nyén pangéndéh beli Sari. Beli masih lakar pamit. Né. Kanggo tiang ajak beli lalan nagih beli manis. Nah, jani Sari beli nak samuntu nyidang ngomong, jani beli lakar jalan nyemak sarana. Nah, beli alon-alon, beli. Nah. Ampura, Agung Putra. Titiang dot mataken, napi pembungan punika, Agung? Beli Lalah tiang takenin kénten. Nggih, mangkin tiang pamit dulu, Agung. Ampurayang, Pak. Putra. Karena mangkin tiang mataken. Banten napi niki anggon ngulatiang jagat Karang Bangkol Agung? Jani paman sinawang banten, awal itu. Jadi, banten, Agung. Boleh lanjut, Paman. Ini pada punika, titiang usan pamit, Agung. Nawang tiangnya, dengan Jani mapan beli pitah oleh ajen beli. Ambal kerja beli. Ngulaki jagat Karang Bangli. Ini tuh, mapan kerja beli. Ngulaki Paman lelah, suami paman ini. Mari karang pakai gelang, Paman. Anggén nguluk tiang, jagat Karang Bangli. Apa ada ini? Apa ada, Paman? Saya pisan, Prabu. Titiang taler angob ngantenang luihang wana puniki. Dewa Guru. Angob titiang ngantenang wana puniki. Oh, keterawang ya, Gusti. Ini madén gedé jalak Bali, Bli. Wéh, saja. Kepecit ada, Mas. Terus, terus, terus. Bli. Toto, to, Bli. Jukungné putih to, Bli. Asan-asan pangarinsa lah, dadi cilik, Bli. Yén beli sing cocok asané. Ayo, ayo, ayo. Nah, tuh, tuh, tuh. Tuh, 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 pink warna. Yén warna putih, harum, terang ya. Harum. Warna pink, nyala, oh, nyala, wi. Oh. Nah, salah, nah, ayo, jam, menjual tenang, ya, nah, nah, nah. Iko, rokok, sana warna pink, kok. Rapi di sana, rokok. Menjual tenang, nah. Iko, sana madué. Kok masih sadar? Masih sadar, masih sadar, kurang itu. Iya, rokok. Nah, jalan-jalan lah. Terus, terus, rokok. Né baru tabuh, nawang seneng. Oh, yén rai nak mata bener. Oh, betul, betul. Dong, itu kok. Hop, hop, hop. Hop, hop. Betul. Kéné coba. Yén saya orang telat, ya nak kaki pegal lah ya, bungo yakin ada. Aduh. Aduh. Ada coba kéné, boleh coba latihan, nak coba tel, tel, tel. Aduh, jangan bikin apa macam ini, tawang aja, ya. Aduh. Cing, cing. Aduh. Déwék tumbén nonton ramé gati. Walau ada jelék. Kenapa adi sing pakaian adat né jauh? Aduh. Sing nawang karya né ngeteg linggih né bener penonton to pakaian adat. Bang serasi gitu. Sing. Né ada pantun né. Bang penonton. Mabalih Rhoma Irama di Tari Kuning. Mapayas cara Patih Agung. Asal semua drama ya kuning pentas. Jek menyala penontonné, Gung. Aduh, yé kéné-kéné udah ke déwék, aduh. Jak semangat bener. Biasa nak awal pentas kita tadi lawak keras nak ngejer musuhan. Aduh. Hei. Aduh. Ini jenis déwék marakan di Purwaraja. Purwa to anak Purwa, bang penonton awak. Raja to raja. Kéto rahina pas latihan. Artiné kerajaan to di Purwaraja to linggah. Kéto, ngiringang Raden Bagus, baru pasti. Raden paling gagah di Purwaraja. Hei, kalau kontras anakné, ngajak adéné. Raden to panglima. Bagus to gagah. Baru to api. Pati to mangan. Yén sambungan ada jani. Panglima gagah, kalau anyang-anyangan. Aduh. Sing ngidang ilangan, aduh. Deh, deh. Tekan tabun né, bawa ngopi. Aduh, nah uling sunyi sampai jalan pun. Aduh, ngajuk kaci macam, aduh. Alah. Tapi sini mah, apa kaci ngeliling, tawang. Aduh. Eh, nak kéné suka dadi pragina, bang penonton nawang. Ngai penonton kedék mesti kan tiang suba kenal. Makané, yén tiang asal ngomong, dia kedék-kedék dogén, nah. Pang lebih ya, mana orang. Tiga tu pada, pada suwi maksud itu pada langsung. Nak TSB yo, Dék Suwi bongol. Ampura, Dék. Ampura. Hei. Aduh. Dini suba déwék ngiringang Raden Bagus Baru Pati. Diastun anyang-anyanga. Nah, aduh, angkat ngiringang Raden Bagus Baru Pati. Eh, bilang wai, asal nyemak gaé jeg dadi lancar. Persenan. Eh, kaling nglaksanayang tugas. Jeg ngomong ke A I P. A I P, suka pipi. Eh, do kaling ngomong, makejuh nak maan pipi. Aduh, nak nu sebenarnya ngejar tapi saru-saruan gitu. Aduh, eh. Aduh, ning lah nyama madani kembung. Aduh, sing teh ngenah né, né, dijul lakon polo. Eh. Eh. Benahang-benahang cai matur nyén korah. Ah. Ampura tu, kadén nak titiang I Kembung. Aduh. Sangkal cai benahang abo mato. Sing pelih cai ngorahang. Ngorahang apa tu, Ratu? Né Dwagung Putra kal medal. Ratu benahang Putra. Matur, benahang matur. Nggih, nggih, Ratu Dwagung, mangkin titiang matur, mangkin titiang. Didingan silan cai. Napi tu? Didingan silan cai. Nggih, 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 nggih. Gelah lakar medal. Terus, terus, medal. Aduh, ada enak saja Agung Putra. Tas besok nak cang matur kabeh. Paman? Nggih, titiang, titiang, Ratu Déwagung. Kéngkén panjak lah, Paman. Suba onya maning ko. Ah, suba onya, Paman. Ratu Déwagung. Bangkéné pakada pakenyum dinamo Ida Dané. Kelah bangga. Bangga. Inggih, Ratu Déwagung. Kéngkén. Benar, si betul, benar, benar. Titingan susilan cai. Né Ratu Kembung. Dadi bangun cang tu. Oh ya, sangkati suud rama ci mara dadi bangun. Benar. Nah, dadi bangun cai. Héi, pang taén cang dadi ratu. Asal rama gong ya kuning rentas dadi jak jelék déwék. Padahal sina gagah jetin. Aduh. Dong, cang tunggu pun mati. Saja. Om Swastiastu, sudah ada cara kami tiang, sudah tiang ya kuning sejebak ya kuning. Pang kéné penonton maropi. Suud ngayah lemah, makadekan peteng. Oh, suud makadekan nyemak ingko dia di balik gong. Ah, mara buka dalam wah wah. Nah, Kang Wang. Jalan itu yang dipandang kalau ada orang ngayah. Kalau ada orang ngayah, jangan bawa bacang layak. Ngiring, iraga, iki ngetak linggih, 30 tahun sekali loh. Pindah, wén, koné kamana idup nu. Sangka cai menahan cai awak nu tinikat kencang. Nah, tapi si tega tuh maksud sebenarnya. Maksudnya kéné ci makudang aturang ayah, mani nyincang maluna cang sing nu. Cai manyukan cang aturang ayah dini Parahyangan Dalem. Nak mati sing ada di kalender mu. Hah? Nak mati sing ada di kalender mu. Memang sing ada di lemo makulat, sing ada di kalender nak mati. Benar, Bung. Cuman kopi kena di duri dong. Ayo. Ayo, Bung, ayo, Bung, ya, ya, ya. Iya, Bang, ini, ini. Oh, pemangku-pemangku di sareng sami penonton. Ini. Terus kene penonton tuh. Ada cewek tiga sih, Bung. Siapa? Tiga, cewek tiga. Hah? Cewek tiga. Cek. Ah, sing lari ngetara, Bung. Aduh, aduh lah kompaknya. Nak, nak lu, nak mula jegég, ya nak muani mula ganteng. Benar. Oh, dengan. Nah, sing jani dogén apa? Nah, tuh, baru, Pak, anu. Nah. Oh. Kopi lah. Oh. Nah, baru. Adi pelawak Bali, aduh, pindah Bali Timur nih agak tuh. Aduh, nih, saja bener ya, bener di panggung yo. Oh, Pak Petruk. Hei, ada nak tiang Petruk. Aduh. Tapi cilik-cilik kena ayam tik ya, ada kan cukup Aing, Bung. Arah, Aing, Bung. Kumis. Kalau semua orang cuma gaen. Ah. Ah. Wuh. Ampura selebihan. Dompet nih jalan tuh dagang. Jangan dong, cai. Ah, jangan, jangan sembarangan lu, oh. Maksud ci tuni tu matur, kéngkén tu. Hah? Dadi, bani-bani dadi raja. Kéné, mak, ini dipo raja sing kita nak mapan banget. Benar. Ngomong jangan aja atur Bagong Putra. Benar. Tuh. Bang, dia jangan anu, madadi dadi raja, pok ya. Bang, saya dadi raja, kemarin. Tidak jadi jumah-jumah dadi raja mako. Toleh nak penampilan ci, bu pantas dadi raja. Kos kaki lu toleh. Aduh. Saya sing nawang. Kenapa saya makal kaki tebesik? Kenapa? Tebesik lah. Ada. Paling dadi raja. Menampilan sing bisa. Kéné, kéné Déwa Putra, nah embung, lautang pejalan lah, betul. Pejalan, tuh pejalan sing sing ngerti ki. Dija lakon pejalané gitu. Gue pecah matur ke bening cai gitu. Lautang pejalan gelah. Wah. Padahal ngoyong Déwa Putra, lautang pejalan gelah. Ngoyong nih. Cang bingung. Oh, berarti cang ngerti. Ngerti kéngkén. Hah? Ngerti kéngkén. Cai sing nawang, Déwa Agung Kudus sing nawang. Nawang. Lemu setengah ngeyek, bedik. Bener. Cara busa. Ya, orang jek-jek sing. Ya, orang ngeyek sing. Nah, setengah-setengah. Nah, setengah-setengah. Oh, pada sulit ingat-ingat. Ah, gitu ternyata. Apa boleh? Tapi tinggal, tapi sing. PDSB. Pada suwi bahagia. Dah gua apa jange bongol dalem nah. Nah, jange bongol, jange bongol, nah. Nah, mulut aja bongol. Di ulo jelo-jelo. Aduh. Karena saja Ratu Agung Putra. Oh, sing karena saja, jangan Agung Putra dah. Duh, pecang matur Ratu Gedé. Ada nak tiang Pak Gedé, kurun tiang nu SD, ternyata cupat kaé. Aduh. Cai mana ada cang orang cupat kaé. Cupat kaé itu apa ya, nak? Pecinta sejati seorang wanita. Nah. Cinta penuh dengan pengorbanan. Cinta. Kosong adalah berisi, berisi adalah kosong. Nah, jadi kéné. Apa cang ya cai ini gitu? Benar. Di Goa Raja. Benar. Ngiringan Agung Putra bara api. Benar. Bara pati. Bara api cang orang. Nah, bukan cang main sing ada Agung Putra. Sing ada. Sing nawang dijok ada nih. Ada. Oh. Mirip sing ingat ya, no. Budin tangkilin sing ada nyén. Sing ada nyén. Oh. Budin kuring sing ada. Sing ada. Ada. Ijo nih, Agung Putra. Nah, boleh lah. Ya, tangkilin boleh, Pak. Ayo. Dan main. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Titiang kembung sareng pungkit sampun ngantos pamedal prangga Cokor Déwa. Yukti, yukti, sandi sekati asapunika nirbaos. Nggih, kembung. Grensuk pungut. Terus, terus medal Palungguh Cokor Déwa. Nah, tuh. Aduh. Yo, tangkilin jero. Coba keturah, Mumun. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung, sampunan bungut Ratu Dwagung ngerok. Bungut, bungut nyén. Bungut, bungut atuh. Sing dadi sing ngomong bungut, bungut. Ampura tuh, ampura. Mengganggu mencai sing nawang gelah nu pules. Nggih, nggih, ampunan ngerok lambé Ratu, ampunan ngerok. Nggih, ampun. Gelah sedang ngipi asik-asik. Ngipi napi nu? Cai teka ilang ngipiang gelah. Ada. Pih. Penting niki tuh, penting, penting. Penting. Makanya tiang nangkilin Dwagung Putra. Nah, nah. Yén kéto jani gelah lakar medal. Nggih, nggih, terus, terus, terus. Terus, terus. Wah. Wéh. Oh, dong, cek. Uli di tambah ada semua pengcilian. Bikin rame. Emang lagi mau bayar tuh. Nak mara bangun, cai ngerti nak? Nak mara bangun nyé ganteng. Oh, saja, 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 saja. Saya harus berpikir. Apa sekuang gelah yén muni bagus gelah? Ada kuang tuh. Apa kuang gelah? Aduh, kurang sekar tuh. Niki mabading tuh. Tenang. pados. Nyén ci ngorang lenga? Dadi kéto, Bu. Tang bilang. Cai ngorang kamban gelah. Eh, niki macam kamban lenga. Pada. Nik, nik, nik. Au. Ah. Ya. Lah, anakné, Bu. Tuh, nah, ada yang aneh kancing kamban. Anak. Oh, anak. Bagusan lo mesti cai nih. Gelah yang bagus ngedak nih. Sugro, sugro, ratu, sugro. Bagusan nyemak sirah ratu. Niki ratu, sugro. Bo bagus lah. Dorong tuh. Bagusan lah, bagusan. Wah, ini kan tuh, cai dengan tuh. Bu. Mau taruh kayak dai, Bu. Wah. Bo bagus. Oh, betul tuh. Lamun coba parekan kesayangan gelah, orang gelah bagus, gelah percaya. Nah, ada lah sekarang ngeyek. Aduh. Ah, hei, kayak ndak. Dong apa tujuan cai gelar-gelur mai? Nong lanu pulas. Boleh gitu. Dia akan kira bilang mau Cokor Déwa, nak penting niki. Penting atau penting? Apa ada penting? Niki wénten uleman. Uleman, uleman iku. Saking Puri Tasik Kencana. Ada. Usah. No. Ada. Saja mau. Saja mau. Kita ajin gelah. Betul. Udah cai inget. Udah anak mulut tetep konek. Yén sing inget, mana mau kuang lagi lah. Ngomong yo, sing kéto. Patut. Nah, mapan kéné, Mbok. Pang mecina gelah Radén Bagus sing kéto. Mana? Payasin malu gelah bagusan. Nggih, nggih, nggih. Yén asa yang gelah kejeng anéh sirah gelahné. Onén bagus cainé. Gelah mara bangun. Gelah onén ngaba keris, beneh. Ai. Dari Oyong, jemaah gelah sekarang sama sunting. Teka. Pang ganteng. Pang ganteng. Yoi. Pang ganteng. Nyén madan kéto. Aduh, jabatan tuh. Sing nawang lah. Jadi gimana tuh? Jadi gimana tuh? Lah, tulung gelah duri. Pang mecina nak bagus, nak bagus nyén sing makeris. Jadi bisa keris, nih. Sing gitu cara ngejar keris. Kalau kuat nih, alih lah. Oh. Oke, itu caramu. Masa keris tiap toh? Bang, bang becian tuh ngambil keris. Gelah nak suba ngaba keris tiap. Bang kan kénten tuh. Jinak. Gelah nak ngaba keris tiap. Pokok tuh, pokok. Pokok, pokok. Memuncuk parang. Ya, sebilang encang nyemung. Ngepes. Pang mecina, lakar undangan nih kemojo. Pang ganteng. Gesek tuh. Bongkar tuh jelek kaki. Oke, tuh cai. Sugro Ratu. Bener ya, Bu? Saya nak sing iso mayasin, payah tentang banget ya, Bu. Bah, cai mayasin, gelah sing percaya, cai kembung, nemu sakit gedé. Ini kacau tuh. Kacau sih. Bang, apa? Nah, tidak mau kacau, cai malu ngabuk. Gua bagus gelambung. Cek tuh. Tekan. Apa tuh? Bang. Kacau. Cara, cara, anu, apa dah pernah kau ada, nah? Cara apa dah? Pakai. Ah, pakai. Wow. Enak, ih. Ah. Oh, ini mendingan kayak ndai. Masa nak bagus kéné orang kayak ndai. Uling dijan lah cara kayak ndai. Uling sampiper. Oh, cek tuh, cek. Sekali Arjuna tuh, sekali Arjuna. Mapan gelah cukup bagus sih gitu. Jani payu cai kundangan jak gelah. Tuh. Nak kayak uleman kudu. Perintah si Kencana. Jani kemo. Wah, yén ane gelah mumpes. Ah. Kok hati gelah? Wah, jangan tai. Apa buin kemo ke jagat Tasik Kencana, oh jaga undangan. Ada karya apa ada nih, Bang? Karya ngenteg linggih. Ngenteg linggih. Nggih. Sing, mula pati gelang. Yén sing ada ané bakat tujuan. Anak lo tu. Nah, itu nawang. Akéh, iya ada tu. Yén ditu pasti ramé ada bajang-bajang. Oh, ramé, atuh ramé. Sing bener kéto. Bener. Nah, bener. Bener. Yo, ada modél kéngkén satu kali. Ané bajang, gelah truna. Sing nak bajang. Nak bajang. Éto, Péh. Nak bajang, Bung, nak bajang. Nah, akéh nak bajang niku tu. Nak bajang kéngkén. Nak bajang lua. Bener nak bajang mula nak lua. Bajang-bajang, kan bajang kelih niki. Kéné, Péh. Mung, pang sing pelih cai ngemang gelah sing kéto. Ada anak tua, ada anak bajang. To nyén cai anak tua bang gelah. Cai nawang perbedaan anak bajang ajak anak tua to kéngkén. Nih, lu. Kéngkén. Uning tu. Ya, anak bajang dua. Kalau dek seri tu. Oh. Sing, kéné maksud gelah. Yén anak bajang to, tolih ya uling segi, segi-segi ngigel. Oh. Yén anak bajang, nak kalis ngigel. Jarang, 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 jarang. Éto. Yén anak tua, jarang, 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 jarang. Oh. Benar, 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 Cik. Benar. Sekali itu, asam urat. Yén anak listrik, tuni, tuni, tuni ketinggalan, nak ngejeng, nak ngerjang renteng. Oh. Ada nak ngé, ngé, nah. Ngé, alah. Coba cai pang bisa, cai nah, kita ngalih. Mbah, ngoyong jumah, Mbah. Nah. Nah, tadi kan orang ayah, Mbah, pani saatnya nak jauh. Nah. Khusus tanggal 13, jangan anak-anak dengan cantel. To cai nawang. Ngé, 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 ah. To cai nawang, to kan sinagit kebang gelah. Hah? To kan sinagit kebang. Kon. Ya niki, nah, muda-muda tu. Uling, uling cara ngenceh nah tu. Hah? Jom lénan. Éba. Cara ngenceh, cara ngenceh. Nak bajang ajak anak tua. Man, kéngkén. Amun nak bajang ayu sopan. Hah? Misi ruwet bedik. Man ayu meleging, misi cek, cek. Grek. Agak ruwet, Dik. Banyak kénten aku. Yang berdua datang rumah. Ah, nak lingsir niki. Oh, kencang. Gimana, gimana? Ayo, Pak. Ayo, kencang. Kencang. Mak loang bedik anak tua kencang. Tadi anu, tadi anu. Misi kerauhan sing. Oh, kerauhan. Nyatur boyong tebang batis. Kelas tu bodah muang beten. Aku tak ngerti lamun tebang batis. Kéngkén. Bang klep malu sih lah atas. Tuh, subuh pancing belut, pancing belut. Tuh lagi ci kebangcang. Oh, yang iki anak-anak gua, anak kekek, anak bajang. Uling cara ngentut. Wene. Pang cai nawang, pasti pelih cingen ngaliang gelah. Yén nak bajang tuh nak yén sopan. Itu nak bajang tuh, Bang. Agak nahan-nahan gigi, kimut. Amun nak tua sing peduli. Pasti, pasti kan mengenal tempat umum. Sing mengenal. Ah, tuh kan ci bangcang. Betul, saya kena dodong cang, kena dodong cang masuk. Kéngkén. Sambil menjalan ngentut, berat, berat, berat. Tuh kan cai bang gelah. Tuh kan ci bang gelah. Wah. Wah. Pantes kéné kéto ngajak gelah. Kan. Nah, asal, asal penonton jani ada nih ngentut lu. Ah, pasti ada. Pasti ada. Oh, pasti ada. Itu pasti tangkap. Iya. Lebih yang bajang-bajang sing juari. Pasti agak ngulat-ngulatan. Yén to bapan durin-durin agak tua sing ningal dadi. Berat, berat. Nah, kéné jani mong. Mapan né sebut tengahi sing itu. Wah, ya orang tengahi jam 11. Drama, drama. Oh, drama kéto. Andaikan lah, oh, andaikan, ya. Jani sekondén iraga kemo nekain uleman, hah? Ke jagat Apa ada anda ngomong Tasik Kencana? Tasik Kencana. Jani jalan hibur-hiburan malu. Bayun gelah pang liang, kena gelah pang liang, perjalanan pun lancar. Hibur-hiburan aja lo. Benar. Hibur-hiburan, Bung. Wah, jadi sing bisa ngibur, Cak. Parekan apa sih sing bisa ngibur Gusti Cai ini? Kalau kita ngibur yang tuh, makin kan bisa Cai. Nah, dia musuh mesin. Oke, saya lah bagian. Hibur lagi tuh. Mending Cai. Cik, main, main, Cik, main, Cik. Ada tumben lagi ke panggung. Gedé ya lo. Kéngkén ci pisan, Cai. Duh, ning apa? Satu, dua, tiga, empat. Ngelah timpal madeni dia, jelemané agak moyo, bilang wai ngali ke oyo, ternyata yo ngadep ibu. Rasa saja. Sayangnya, hei. Apa ce, apa ce, apa ce, apa ce, apa ce, apa ce. Hei, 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 apa ce, apa ce, apa ce, apa ce. Hei, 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 hei. Cek benyah latih. Ubur-ubur ikan lele, mati le. Kéné suba ngelah parekan lawas dadu. Coba ci agak kemodernan bedik. Modern ya. Modern, Bung, modern, modern. Modern. Lah, nih modern. Lah. Ya, terus, terus, terus. Lah mantau musik. Sing patut bisa norek ini, Bung. Jang, jang, er, jang. Ah, memunyi klepok. Tok, tok, tok. Terus, gaskan. Jang, jang, er, jang. Tok, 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 tok. Gaskan. Wah, jorok itu, jorok. Tendakan kencang, jorok. Udah keto ya, klepok, ya, keto sini. Nah, ci bagusan nih, klepok. Nah, keren, Pak, klepok. Tarik klepok. Tok, tok, tok. Nah, aja. Ada di telutu. Pas, pas. Tok, tok, tok. Wah, wah. Saya coba kayak mau ya, kayaknya lah mau silat ya, anak kaki pegal lah ngomong bunga. Aduh, alah, alah, alah. Aduh. Eh, patut, dang, dang, dang. Su, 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 dak. Ah. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pensil, nggak taunya pentil. Waktuku tolol, aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, nggak taunya kolam. Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Woi, dikit semongko. Dikit semongko. Dikit semongko. Sing dadi angon gena ngelah parekan aku. Mai, cai, mai, mai. Cai lamun suba suud, lamun suba ngibur, cai oyong suba ngibur. Kamu. Waduh. Bagus dalam kemana? Kéné sing, sing itu. Mapan iraga jak lu, ku pada-pada lagi sungcah. Undang. Kutlah Bayu tu. Jalan malu ngencah. Lautan. Jalan. Mati jero milah sira liyan aku. Mulia mega. Padukuhan ring Akasa Mandala. Mawa surat sira remrem jamané Kang Raja Wirawan. Napeng wijang ring jagat Karang. Iringan Ida Déwa Agung. Sugra pakulun Ida Déwa Agung. Ayu kiaku. Kéwala Ida Déwa Agung biang madué putri sané mawasta Ida Déwa Agung Ayu Prabha. Anak sédéng-sédéngan. Yén sing bena né ilang, doh, mula sadarman bena ini mamarah. Yén suba sédéng ya, wén anaké sinting-sintingan. Adi bani Paman Leganan Pamulan Mas, dimang jén Paman Bakti, dimang jén Paman Hadir. Sampunang Déwa Guyuang nampén dengan Paman. Sasar titiang iringan Palungguh Cokor. Sané prasida, meraosang titiang. Bodi bagus, cunguh mancung, munyi bagus, sugih, apa kurang gelah Paman? Titiang sampun uning, Ratu Ayu Putri. Makayunan ngrereh rabi kénten. Paman, alianang lakonan, Paman. Yén tiang mriki, akéh anak lanang bagus. Sing sawung lah, Paman. Jelék. Ayo. Sing. Kéngkén, Paman. Alianang lakonan, Paman. Sampunang Palungguh Cokor Dewa. Aduh, ayo, aduh. Bener aja, Paman. Memang ini. Ya, memang sudah. Lain itu, Paman. Ayo. Ayo, gitu. Ini kan, Paman. Anak bagus ya. Daging nawa titiang jero anak lanang maka. Mangda nénten tanduk titiang sareng peratu. Apa sira rakan jero anak? Kowe saking pun karo. Adi tumbén, aduh, anak lanang dadi lapat-lapat ing jagat Karang. Lagi tahu titiang jero anak. Kita tahu jero anak lanang. Pang sing nyeger tanggal kapining titiang. Inggih. Titiang sané mawasta Radén Segara Putra. Wit saking sini Pakraman Sakti Kencana. Niki pasandilan titiang ngalah. Titiang manis. Lalu jani gelah takén marep kapining jero. Sapa sira ragan jeroné? Wit saking Segara Ratu. Saking nawang titiang Ratu Déwa Agung. Ampurayang titiang, titiang senuning ragan. Titiang ampun kapemuyang riki ring Jakarta Raya. Sané mawasta Gusti Patih Teja Mursa. Niki okan peratun titiang. Titiang ring Pranawi. Saking nawang titiang Gusti Patih. Inggih, titiang. Patih nyejero Gusti Patih, sama kapining titiang. Tetujon titiang wantah latihan jagat Karang Bangka, apang sida gelah nunas titiang sida malu niki ring sayangan jagat Karang Bangka, Gusti Patih. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa. Yéning sadia sapunika kayun Palungguh Cokor. Tangkil mriki jagat Karang. Sané mangkin ngiring tangkil dumun ring Déwa Agung. Mangda prasida Ratu Déwa Agung Putra mulyang cipta sida malu. Beli Agung. Beli, beli Segara Putra. Beli semuanya. Yata-yata Déwa Agung, dacel ja ayu semangat. Ayu semangat. Beli, lamlah beli, Tejo merokok. Bagus. Pokoknya ada ketemu. Nah. Ngawakin Tejo merokok. Ayo, semangat. Saya gumi tengah. Gulanya tabio, udah. Nggih, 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 durus, durus, durus. Ya, tuh. Sampai dia. Tapi, Tejo merokok. Ayo, sarai, Dewa. Alon-alon, ya. Beli nak suba ngelah tetagon. Tetagon beli, tiang rasa déwi tu ati. Nah, né jani. Oh, iya? Beli dia beli. Pengidih beli tu ati sih kapining itu. Né jani, jalan ngiringan beli tangkil kapining itu. Tejo merokok, eh. Tejo merokok. Paman, yén sapunika, jalan-jalan ngiringan belakang, Paman. Oke. Sané mangkin titiang. Lah, boleh. Enggak boleh, Bli. Duaning ring kurin titiang wéntenan karya manten niki. Nika mawinan karya-karya sané lianan wénten kedadosan nika Ibu Agung, napi malih manusa yadnya nika Ibu Agung wénten kedadosan niki. Sampun ring kurin titiang, karya ageng titiang sanggup jagi tasik. Nah, yén suba kéto niki, ingetang janji Cening katuning Ibu. Tandang Teja Putra. Makanan lima pianak tengah, kemelinah kita sudah nanya, di kayangan dalem Paman. Tiang Ratu Agung. Sané mangkin ngiring lanturang pamargin Palungguh Cokor Kumo Parahyangan Dalem. Masih jalan-jalan ini yang telah Paman. Ayo. Aduh, duaning sané mangkin sampun nampek ring Parahyangan Dalem. Sané mangkin ngiring Ratu Agung, moga telah orang. Mangdane titiang sané nyampiang Palungguh Cokor Iwa. Oke, ada manusa dini mayoga, ada manusa dini mayoga. Eh! Wadah malu kabeh. Baik, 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 baik. Ampun, kita ngudung manusa dini mayoga. Wah, wah. Eh, ibu manusia. Dadi bani-bani ibu mayoga dini. Eh, untuk kalau ambil. Baik, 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 baik. Eh, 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 mapan ada manusia mayoga, jani jalan godo, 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 sadéra, sadéra, kék, kokék, kokék. Apa iya mayoga? Apa iya mayoga? Bagah, bagah ya mayoga. Bagah, bagah ya mayoga. Kadero, kadero. Ngambil tirta punika, Bagong. Nah, Paman. Dia juga betul kena Paman, jani gelang akan ngambil tirta kena Paman. Ayo, Bagong, durus, durus, Bagong. Jangan mati. Punapi, Bagong? Punapi, Bagong? Mas, kalah, kalah, kalah. Lagi, lagi, siang, Bagong. Sangkaning paican Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Prasida bergerak. Nunas tirta, tirta maring tenang, Paman. Ayo, api timbang, Bagong. Ini tunggu, Paman. Punapi, punapi Ratu Agung. Sampun prasida Palungguh Cokor Dewa ngamolihang tirta Sudama. Ini, Paman Patih. Atur karo titiang prasida nunas tirta Sudama mriki. Nah, jani jalan dengan jelas, tangkil kapining Ibu Agung. Inggih, Ratu Agung, sané mangkin durus Palungguh Cokor Dewa. Sané mangkin jangkep. Ya, sané mangkin. Lugra titiang Ratu Agung Diah. Sané mangkin durus sampun Palungguh Cokor Dewa. Niki Raden Bagus Garbi. Jagi pacang aturang suksma ring anggan Palungguh Cokor Dewa. Cening Palungguh Dewa, mangkin kami, suba prasida ya, mangkin prasida madan pasangané. Durus-durus Palungguh Cokor Surya. Titiang wantah. Paman Agung, sayuwakti pisan. Kénten taler Ratu. Déwa Agung Istri Jenengan. Paman Agung, kénten Ratu, Ratu Déwa Ayu. Titiang satmaka Begawan Puri Tasik Kencana ngaturang panganjali ring sapangrauh Paman Agung taler Raden Busan Adi Ayu Prangga. Om Swastiastu, jero anak lingsir. Om Swastiastu. Titiang putran Penegara. Oh, itu ada nama lagu ni, Bu? Aku rayang titiang, jero anak lingsir. Ngene, ngene, ngene. Titiang kembung. Ini sama titiang bojek. Niki berangkat saking jagat Purwaraja. Purwaraja titiang jero anak lingsir. Dadi barengan, dadi barengan. Ratu Déwa Agung. Kedalah Ratu Déwa Ayu lan Paman Agung. Ngaturang panganjali titiang satmaka Bhagawata Puri. Ne, ne jani. Lah, saya apa bumbung kau? Nah, nah, ne jani bang yo cening Segara Putra nang apa? Oh. Nah, nah, salah. Kita masih mani. Ne mapan ada camiu. Ampura jero anak lingsir. Ten wénten kopi. Kopi dah lelah manis. Kadi rasa nirdan, Palungguh Cokor Déwa. Raden Segara Putra, ne jani. Ajak malu ke pakuleman ne suba sayaga ne. Bapa suba ngaénang. Nika tamiu saking Karang Bang, nika rejang ne di lot-lot ne. Ne uling Purwaraja, Purwaraja pisan cening. Yakti pisan, wastan titiang Raden Bagus Baraputra, jero anak lingsir. Raden Bagus Baraputra, Raden Bagus Baraputra. Bara, bara api. Barapati, gitu, gitu. Oh, Barapati. Oh, kan anak muani kan putra. Raden Bagus kereta api ane dangin-danginan, ya. Hah? Ya, anak lingsir lagi sebab. Bara api. Iya, ampura Ratu Agung. Nah, nah, kalah, manis, masing liunan satu. Jadi pedalan ni melencong ni, makejang tamiu ni. Mau malu aja ampura ya Ratu Agung. Ido, ido. Nyén cai orang Barapati? Kopi. Jalan, jalan. Ratu Déwa Agung uning istri. Sané mangkin durus-durus medal Palungguh Cokor I Ratu. Ya, duaning Ida I Anak sampun rauh. Ratu Déwa Agung, Ratu Déwa Agung istri. Inggih, titiang Ibu Agung. Kadi rasa sah bayun Ibu istri. Melesan Ibu Déwa Wulan. Ada tu si Déwa marang. Kadi rasa liang di depan Ibu istri. Pinanggi nawang titiang, dané samantul istri. Kita masih cening bagus. Inggih, titiang Ratu Agung. Men kéngkén, suba prasida cening ulah tiang, tur nunas tirta suda bala, ané ada ditu di Karang Bangling. Pinanggi nawang titiang, Ratu Agung. Itu tanggal Ratu Agung. Asung ada titiang prasida nunas tirta suda bala puniki. Tanganing paican Ida Sang Hyang Parama Kawi. Prasida titiang nunas tirta suda bala puniki, Ratu Agung. Nah, yén kéto cening, mapan cening suba prasida, ulah tiang tur nunas tirta. Nah, né jani, mula utang cening ngenahang tirta ring pamrajan puriné cening. Inggih, Ratu Agung. Sané mangkin titiang undur pamit aja. Sayuwakti Ratu Déwa Agung, drika ring Surya Menak anca nika ngenahang, dauhné prajan puri, uluné puri. Saksikan saja Ratu Déwa Agung. Terus, terus, terus. Inggih, nyambung. Terus. Nawang titiang Ratu Sang Dané Manggala Lingsir. Duaning sampun jangkep sarana upakara upacara, sahananing tirta kaanggén ring karya tetenan. Sadurungé gelah nunas piteket, inggihan tetujon karyan punika. Cening Hyang Prabu ngajak dadi. Ketakut suba ban bapa pastika cening nakonan nani di ring mah. Nah, yén buat pangidih cening Hyang Prabu ring mah. Né jani merahang mendirengan. Yukti sakadi raos cening Prabu ring bapa ring. Duaning tirta sudamala sampun katunas. Tur tirta-tirtané makejang suba ada dini di puri. Patut iraga né jani nglaksanayang ané madan pelaba, Ratu Déwa. Pelaba punika nénten ja tios. Tetujon punika nglabahin saha buta kala lan ané ada di jagat Tasik Kencana. Mapan yadnya gentak linggih puniki maageng pisan. Kadi rasa sampun rumasuk ring soroh yadnyané mautama. Patut cening Hyang Prabu ngaturang pelaba sané mawasta nawa gempang. Nawa margi jagat, gempang punika margi wencana. Napi krana titiang ngaturang asapunika? Duaning duk tanana kaparan-paran cening Prabu. Cening Prabu durung lekad, tiangan durung lekad. Ada jatma pelataripun kekeninin ulah pati, salah pati, lan kekeninin bencana. Keluarga maning keluarganipun nénten prasida nyalanang yadnya sané becik. Nika sané mawinan akéh para pitra-pitra kasasar sané wénten ring wewidangan Tasik Kencana. Tasik maarti uyah, uyah nika metu ring pasih. Pasih punika wantah yéh. Kencana, kencana punika nénten tios maarti emas. Emas patuh buka kuning. Nika sané mawinan, jeg kadi patuh dadi atma yéh kuning nika Ratu Déwa Agung. Sapunika Ratu Déwa Agung, sané prasida tiang lantaran dumun ané pacang wau, usan punika wénten pamelaspa, wénten 33 bebangkit nika wénten Ratu Déwa Agung. Lugra titiang, Sang Ratu. Ida Sang Ratu Maha Guru. Nika wantah yén titiang bantang sareng yén titiang laksanayang rainan jani. Suksma titiang, Bapa. Cening, cening Hyang Prabu Déwa Jaka. Né mapan suba nampek rainan pager wesiné. Né jani jalan malih bligbagan ring puri, minakadi banten, minakadi sarana upakara né sané durung kasayagayang ngiring sané mangkin Ratu Déwa Agung. Nah, begitu, Bapa. Jani gelar kami puri. Ini, Ratu Déwa Agung. Ini nanti puri. Lalu, yén moné suba gelah makelo idup, dong udah tumbén buka jani gelah nepukin anak jegég kéné, Mbok. Péh. Kadi rasa meronta-ronta jiwa muda gelahé. Mbok. Hai, hai. Bujuk-bujuk bungut pada nyak nang jadi kalah Kardiman. Adi jero madan tiang. Nyén? Madan tiang. Nyén? Jalan tiang madan. Nah, menghayal, madan. Uling dija jemak, muan cai ngelah mantan jegég buka kéné. Anggap kebun nak berbatu. Bu. Ya. Béh. Miriban né jeneng jodoh gelah. Gitu. Gelah dot kenalan, ah. Cocok. Cocok, cocok, cocok. Kenalan apa tuh? Kenalan. Adi, Adi, I Déwa, Adi. Nah, nah, aku. Adi, ayu jegég I Déwa, Adi. Dadi kan beli kenalan. Dados, Li. Mau montos, duh. Dados, Li. Waduh, wénten lowongan. Lowongan apa? Ada keledutan, Dik. Ada keledutan, Dik. Yén cara mancing harus nyut. Ondén, ondén, blok. Ada bocor nih. Adi, Adi Déwa Ayu Adi. Mana Adi temen dia? Sapasira ké wastan adiné? Apang beli nawang. Pidaging nawang titiang jero anak lanang. Titiang puniki wantah Diah Ratna Déwi. Malih saking Puri Wanapura. Niki wantah panyeroan tiang, tiang sami. Diah Ratna Déwi wastan adiné kéto. Bener saja. Mimi. Mula sempurna. Ya, ya. Tiada yang kurang. Adén bagus, anakné masih jegég. Hebat, hebat, iya. Adi. Hebat, iya. Adi I Déwa Ayu Adi. Adi, aduh. Hebat. Adi sing dot kan nawang adén beliné nyén. Adi mendep nyumbung, Bes. Tautin lah. Tuh kasar-kasar gitu, cai. Adi seliwah. Adi. Ambulan adi ngurus kok patun beli adi. Mau ya, mendep deh, cai, gelah nu ngerayu. Adi, apang adi nawang, Radén Bagus Baropati. Wit saking Penegara, mung, engsap ada negara itu. Purwaraja. Niki Purwaraja. Saking Purwaraja, Kerajaan Purwaraja. Titiang kembung. Jabes. Yén dadi beli nawang, suba dadi ngelah tunangan. Beli, Beli Bagus Baru Putra. Titiang sampun ngelah petagon. Oh. Wah, mau ngelah gelah. Bocor. Tuh, betul, Bang, ya, kuning. Wah. Mangkin dumun tuh, mangkin dumun. Mangkin kenalan dumun. Sang Karyo mau merabian. Lah, ya mau ngelah gelah, men kéngkén cara ngelah. Ari magelah, durung jam kurnan. Oh, sajan dong, nak makurnan tuh bisa cerai. Kali nak magelah. Sang Karyo medal inggih niki wau merabian. Gitu, gitu. Nah, yang ketemu. Mangkin yang penting aku tahu nama, alamat jelas. Alamat jelas. Halo, apa kembali pesan-pesan? Ya, halo. Beli Bagus Baru Putra, ampurayang titiang, titiang kadi rasa bergeser niki, titiang akan kepunyaan, dumun titiang nggih. Barang, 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 barang. Adi, kija adi. Wah, dapat. Ya, ya, tuh. Buka tumbén lah nepukin anak jegég buka kéto, Bu. Jangan umur kita tuh. Iya, mau rambung lah kegelan. Nah, jangan, jangan, jangan dipikir. Nah, kéngkén bicara. Oke. Apa gelah gelan? Gelah, kamu. Ayo, tekan. Dulu, dulu. Terus, Bu. Hei, jalan. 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 Cék, yang kaki sih kena icang jani, yang ngaturang ayah, ya. Nih, nak letek linggih jani di puri, jak ngaturang ayah, kena kaki sih kena icang jani nih. Nah, sih jani, jak, pasti ramé sih ngau-ngau, nah, jani nih, nih, yuk. Tuh, sih. Baru muni sih majalan, coba pénjor dikit-dikit kaki matunjuk tuh. Kérét, jak. Pasti ramé sih jani di puri né, yo. Ih, Mas ya, ngelah timpal ada ikut karak kali, yo secara malu pado ajak majalan ini aja. Dut! Dut! Karak! Raklet, Ngeret, inget ya saya jani deh. Aduh. Aku sudah gerak dulu, aku. Ada sari bakala. Kamu di jalan pedang, kok icang, kan? Yé, tukang ijo sini. Inget saya jani nih. Tukang ijo. Ya, di puri jadi nangkep linggih. Usah dulu. Nah. Dosa. Wah, besar cengok. Saya pun kamu tu. Ni apa ni tu? Jajo ni risik. Oh. Lulu saya boleh tu. Eh, ngapu jajo pun ni yo. Plastik pun lah. Ah, awas di batu lemun ni. Dah, jangan apa pun. Saya apa kamu jadi ni? Saya jadi sama mak. Oh, nah. Mak lah. Nah. Oh. Ubur-ubur ikan lele. Kuan cair terus ulih. Awas, ini kaki cai. Jangan mau ngabon ya. Aku ngabon diuk cai. Syukur mau ngabon daripada sing ngabon. Oh, cai ngabon, Man. Aduh, njep ti masang sedang ngedep. Sedang sing ngedep. Oh. Nang banyak kaki dengan dia. Nah, ini tak cuma loh. Lalu kata jalan, jalan. Jalan, jalan. Nah, ini pun ada, Mas. Lekat. Adi sepi lagi itu. Ayo, ayo. Ah, aduh, ini ngumpet deh. Terlambat asalnya, Man. Terlambat. Gara-gara cang bangun. Ah, udah tuni cang mundur saya sih mau bangun. Ini nih, guys. Coba, coba, mau nanti. Wih, Bapak. Saya dapat glohi, glohi. Saya sudah malu, nah. Ah, saya malu, nah. Swastiastu. Aduh. Pun salah dong ngomong Swastiastu. Mungkin ki. Su, su, a, a, ti, ti, a, tu, tu. Om su. Semua. Swastiastu. Kita mulai deh. Nah, saya ngomong. Nah, saya ngomong begitu. Swastiastu. Oh, bisa aja gitu. Oh. Cuma cuma sih. Swastiastu. Om Swastiastu. Sampun sira, nika sampun sira. Oh, tiang, tiang, tiang. Tiang nggih, aku tadi. Nah, tiang mriki. Oh, aduh. Aduh, lewat, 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 salah, Mas. Udah, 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 salah, kaki nih. Aduh. Beli, ngene, Beli, ada rengas-rengas kene, muan. Ah, oh, kaki, kaki. Aduh, rengas-rengas. Ini nang dekat degi ana bukan di Karangpang tuh main nutup. Eh, mau ngawal ke pondok, kayak cekik nih bangun. Dekat degi sana. Mau sipak lagi gitu. Adi gitu mau. Ih, ah, beli, beli, beler, sini. Beneran, lo. Beli, beli, beler, sini. Beneran, lo. Bener. Iban, ibannya aja dia dua, nah. Jauh, jauh, dua. Beli, orang mana, Beli? Aja ngomong sing ten nyambung. Jero, uling dija, Jero? Uling dini, cari tahu. Uling dini, uling tahu. Uling dija, jajan orang lah, contoh. Cuma gini, nih. Uling dong tukad, tuh, Beli. Nah, udah tukad. Iki ada tukad tahu. Gue yang uling uli dini, kan uli dini. Maksud tiang uling dija asalné. Oh, masih nawang terus. Asal saya, Man. Cang. Uling Air Kuning. Uling Air Kuning, mana beli? Uling Air Kuning. Oh. Mana yang besik? Ya, masih ini. Masa bapak ini sing nawang ya dulu. Uling Air Kuning. Ih, ada tahu mati muana beli. Kekarat nih. Kenawang sudah. Kekarat nih beli. Besik. Oh. Wadah, Nyoman Sahir. Wéh, tapi sing tawangan mau, Mak. Nyoman Sahir. Sahir, Sahir. Oh. Nyoman Sahir. Aja nak Bayu macam-macam ada sing nepukin nyén gitu. Oh, kita cuma jelek, jangan sing ngerti, jangan tuh. Aja jelek, jangan, jangan, jangan. Gitu ya. Main rebesal, aku lah kajeng, guys. Ya. Ini ribet ya. Kamu kene mau icang. Terus, ini jani Ketut ngajak Nyoman lain main lakar ngéngkén. Lakar ngayah, ya, Bli. Lakar ngayah. Benar, Bli. Dan aduh-aduh, takon orang ngayah, cai. Ini Nyoman, ada lulu apa main, Man? Eh, mau bagi kaki sayur, nih. Sayur tuh, singkong di pajegan mau nenek itu. Cai lulu, cai ini seorang. Untuk nang aku minuman tuh. Mami, si Mami. Mancing kulit-kulit tuh kamu, Man. Ini orang apa? Eh, misi, mau laki-laki. Oh. Nah, nah, nah. Eh, ini benyamon sih gitu. Ngaturang ayah iki di Parahyangan Dalem. Walau kasep ban kawangan. Tapi kasep. Bo tengai Nyoman maro mai. Ini sekarang ini, ini gara-gara. Walau aku cicak. Nah, sing engken, sing engken, Man. Betul, betul. Nyoman, ajak Ketut, jani lakar ngayah itu. Tahu, Cek. Tekan ke ngayah. Dia boleh kasih, nih. Ada anak ngayah, ini bajunya, Man. Kira baju, Cek. Nyoman suba ngayah. Uga. Nih, suba ngayah, kira mau ini. Oh, saya dulu nesak, tahu tawang jelek, dia nesak-nesak. Eh, jangan laki-laki, Ban, lo. Jangan ngomong jelek, Man. Jelek. Nah, tuh Nyoman cang sang orang apek-apek kene bon, no. Meremek, meremek lambi kene ngawaki orang udah kaya, cang sakit. Kok saya bingung ngeliat cang tadi. Nyoman. Nyoman ngajak Ketut. Jani sekolah di Rambang aturang ayah. Bener, Jengkel. Nyoman harus ayah, itu masih Ketut. Aja mau Ketut. Makan nasi ngaturang ayah. Gitu. Oh. Ngaturang ayah, kone kaya, buang kepok-kepok. Jadi lamun Nyoman ngajak Ketut suba nyet ka ngaturang ayah, jadi nah jalan malu ke Perantenan. Ini kopi apa malu? Aja. Nah, kali ragu ngaturang ayah. Bisa, Bang, bedak lagi jam itu. Sing benang gitu nih. Ke dalam nak kenyal berjalan, sang lijo. Masih langsung nyemak kae sih itu. Benar. Bang, malu ngide kopi, bang ngide jajo. Lamun ngajeng ada ingin, bang berangkat dulu kae, malu ngajeng. Ini berat nih, Mas. Berat kaki, berat. Tapi itu masih Ketut ngajak Nyoman. Jadi paksa ngalang tengai. Nah, jalan mau jani ke Perantenan. Nah, jangan lunas aja. Nah, mau jalan, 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 jalan. Nah, malu, nah. Ayo, kopi. Nah, nah, nah. Nah. Jalan aja tegel, ya. Nah. Wow, terus gitu. Terus. Né mapan bu suud karya ngenteg linggih dini sing kéto. Hah? Né jani, cai ngorang gampang ngalih Diah Ratna Déwi, kéngkén solusin cai. Yén sing matunangan cang jak Diah Ratna Déwi, cang sing nyak mawali ka puri mu. Pén. Terus ibu. Nah, gampang, gampang. Pirengang nyintiang dulu. Main tes bekal pang dina. Kéngkén solusin cai. Begitu. Pang ketemu lah, gue jadi anak. Nggih, nggih, Pak. Mapan bos usan karya ni. Dan tinggi ni, aku nasi mau nak punah. Jadi tiang mang anu, mang kayu. Kéngkén dayan cai? Mang bakat di Ratna Dewi, kan? Ratna Dewi. Ratna Dewi. Aji blok-blok. Blok-blok siapa? Sewala Patra. Sewala Patra kayak. Nah, kita munyinya tuh. Kéngkén? Ratna Dewi. Yuk, kita ketemuan di taman. Iya, nadan gelah kan. Cina juga Cina. Prom, Prom, Prom Baropati. Prom Baropati. Oh. Baropati ada yang gelah, yang Segara Putra ada. Tunangané yo. Sing makanya yang mau ada. Contoh zaman-zaman Segara Putra. Nah, ini bagian aku. Bagian gelah. Oh, Bang, Bang, Bang Presiden, kalau mau cokor dewa ketemu aja Ratna Dewi. Nah, yén kéto akal-akalan cai, ya kelah. Kalau pang saja nih kelah ketemu. Aduh, ketu. Tut. Nggih. Nah, saya ini. Sorry, sorry, Bos. Sorry, sorry. Bos, Bos. Seliap-seliap turun gelah. Kalau tak gelah, kada gak impor. Kami latihan dagang sate, raja, anu kumis kepala saja. Yén gelah kan kada gak impor. Tengongon. Nugraha titiang Ratu Agung. Sampun miarti orti titiang liwau. Inggih tetujon Palungguh Cokor Déwa. Bu, Bes. Bu, mari cari. Ya, budi ngerang, akal-akalan cai Paman Patih, mengkéngkén jadi, Bu. Wah, bareng Gusti Patih ngintip kan di ngerang. Bahaya nih pada nak nawang. Ya, ya, menang, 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 menang. Pasti ngomong, Bung. Hati-hati, Bung, hati-hati, Bung. Lupa, lupa, Gusti Patih. Ya. Ampun mirengan, ya, wau, Gusti Patih. Ampun mirengan, Gusti Patih. Oh. No. Bung. Apa kemuliaan kumis wis tebal sing udah ngomong, Bung? Sing udah ngomong, Bung. Ampunan Palungguh Cokor Déwa kento. Yang mriki maksa kita bagus. Berita apa, Paman? Tuaning tetujon Palungguh Cokor Déwa sareng titiang bakal. Mengkatang iya I Segara Putra sareng Ratna Dewi. Mbok, berita bagus nih. Bagus, bagus, bagus. Mesaing malah jadi Paman Agung nih. Ayo, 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 ayo. Kéngkén to, Paman? Iya, Ratu Agung. Ing supahané Palungguh Cokor Déwa kecunduk sareng Ratna Dewi. Belanda. Belanda. Nggih. Yén untuk Raden Bagus Gareng. Ya, Tuan. Bah. Akal-akalan becat lagi, Bang Gusti Patih. Yén kéto gelah demen, anu merkosa-merkosa gelah mula demen. Ah. Man gelah merkosa. Bener. Setuju, Paman. Setuju. Mesaing kan ini? Nah, begitu. Bung Pes, ya, lu. Jalan. Jalan kali dia, Ratna Dewi jalan. Jalan, jalan, jalan. Pun kandang oleh ya Raden Bagus Parpati. Sumaripati. Yén nginar kamayang Ratna Dewi ya kadi busana sané sampun kawé. Suba latasan ya I Parpati. Pinih becik niki Ratu Bijah Rama. Gusti Patih saja. Jadi aku sapu omongan saya wakil sing sayut kering omongan. Bang cai nawana. Wakil subur lah tetagon, tetagon wakil dia Ratna. Wakil si sudi ngasoman betul, Nyai. Dia ayu serangan. Né, tolahné buka Bagong Buang, tetep. Waké Segara Putra. Sing sudi lah sowan buka. Né jani, yén saja nyai dini puri wakéné. Angkat puri wakéné. Letak puri wakéné, né jani. Lautan dia mati. Rakyat ini. Lugra, lugra titiang, Ratu. Radén Bagus Karo Putra, Ratu. Sampun wani niki wacana dengan. Nah, yén suba kéto, Paman, jeneng Ayu Déwa. Lamun memang dari Déwa pandang saya, Bang, Ibu ada lakar berangkat sana. Ayo, Ibu Agung. Sejauh ada pingin sini. Undang asa ke sini, mati hanya Segara Putra Ibu. Cah, cah bangké Ibu. Pungelané, titiang anget pribadi mati, Ibu. Nah, ini, rakat dengan Ibu, nih. Titiang balik ke purian Ibu. Kalau utang sini. Paman. Kami rasa les jengah, Paman, ya. Dikani, Paman, keserangan gelah. Mbak, Paman, selamat keserangan. Apa gelah ngidang lagi begitu, Paman? Makan, Paman. Eh, Segara Putra cai. Bani cai niki neken sebayan cai. Sing bangun cai nak cai lakar mati. Yén sang-sang negara aku, mlamar betih, dadi luah jani ini. Paman. Paman. Paman suba gawasan di kala. Mula galah ané, alih gelah Paman. Ujani, jalan iringan gelah sejo gana mayu Paman. Paman. Ya, ya, Ratu. Né mapan gelah suba neked di sejo gana mayu. Gelah lakar maparidabda, Paman. Inggih, durus Palungguh Cokor Déwa maparidabda. Jani suba sandikala. Oh. Sada kala sandikala. Waning Brahma. Waning Gusti. Kalau apa ginawa kawibawané Gusti? Iya, kadi singa nyarap. Rambut Ida muka mas. Lidah Ida ngendur ring pertiwian. Paman, memang gelah suba suud neked jagat. Jani, gelah suserah becang Paman. Wah, Paman, datang sisian-sisian gelah. Apa presidané piarep gelah, Paman? Gampang, Paman. Eh, sisia-sisia prasamya muang rencang buta putih pisaya makabéh. Raké, mapan sampun wénten niki di telenging sétra Kandaman. Ayo mangkin Ida Ngartini masuku tunggal, ngrekep kunang kawiasnanan. Prasida mupur kanti. Mai, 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 penawa jamu kekepuk. Anda uling nabrawah, rancak, berkum, mendoyo, sangkar, sekedar di Buddha. Mai, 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 mai. Lumaning Durgandini nyujur maring Sidra Gandamanya. Ampun! Ampun sing ulun nunas panugrahan bawasana kalawan Hyang Beri Panjang Prama Prajapati. Nanging sing ulun pangalebep saning bayu sabda Ida. Masuku tunggal. Masuku tunggal ngincapan kuyatyaning ulun. Mijil! Kuyatyaning ulun. Sida nyegiri karang ruku. Apan sing ulun sampun polih panugrahan kalawan Hyang Beri Hyang Prama Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda lele rarung buyar wasista saha daya ini. Mai, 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 mai. Mémé misurung kapining cening. Apang prasida cening ngwantu mémé. Mai grubug di dasing kencana. Kéto tiban ceningé. Gambahan nyanan bok ceningé. Cengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening. Suara. Rarung, rarung, cening cicang mémé déwa cening, rarung. Mapan pangayakan ceningé suba matumpang sia. Di sisi kelod nyanan cening ré, nyago-nyagoan aluas ka tengah cening. Dengkap-dengkap iban ceningé. Gambahan bok ceningé. Nengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening kenining Betara Brahma. Uyah, uyah, sisian mémé déwa. Mapan pangayakan ceningé suba matumpang pitu. Di sisi kauh cening ré. Dengkap-dengkap nyanan ceningé. Gambahan bok ceningé. Nengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan tekening Betara Mahadéwa. Wasisya, wasisya, sisian mémé cening. Mapan pangayakan cening suba matumpang patpat. Di sisi kaja nyanan cening ré. Di betén jaku tunggul nyanan cening ré. Nyago-nyago anak kaya. Tambahan bok ceningé. Nengklingan nyanan baé ceningé. Nunas panugrahan nyanan cening tekening Betara Wisnu. Sahodaya, sahodaya sisian mémé déwa. Mapan pangayakan cening suba matumpang kutul. Di pempatan cening ré. Tambahan bok ceningé. Dengklingan nyanan baé ceningé. Nunas nugrahan nyanan cening tekening Betara Siwa. Lén-lén buyar basa saudaya ini. Né jani, pang prasida, Déwa. Kamu mega-meguk main kerupuk bak pedet di dalam sini. Lautang, lautang itu. Saksana. ento. Jani raga Beli maan masih tugas. Jani raga lakar pamit dini, Beli. Bo nawang né, do rain, nah, kan lakar makemit, suwut-suwut. Do kadi jelék kéné gumi jani né. Jelék kéngkén to, Beli? Peteng dedek, sing normal rasané. To nak mara kena Beli jogé. Dong. Uling tuni Beli serbi-serbi asan. Merinding-merinding serbi-serbi gati. To bulun sipah Beli merinding sing monto dawang. Beli sing macanda né. Serius né. Nah, Beli, jani to, Bu, dia ngomong, jalan-jalan, Bu, makemit, Beli. Nah, coba kéto. Sira aja. Nah, sira, Beli. Ya. Oke, oke. Ilu, ilu, ilu. Ada, ada jatma. Selapat-selapat ini. Bané ya pules ini, sing nawang gumi grubug. Masih bané ya pules. Ngirim manusia denan lagi mati ya, nih. Né jani kal jago bengong, kal jago bengong, ngong lo sing sabaran. Wéh, wéh, wéh. Menghitung mencah ngong jani. Né jani kal jago bengong. Ya, Gus. Oyong ya, Gus. Lan majangkut, lan majangkut. Tumbén nyangkutin anak bangku. Kéné asal majangkut ngajak manusa. Éh, ibu manusa. Dadi bani ibu mlaib-mlaib kapining ngong. Main majangkut, main majangkut. Bayang-bayang manusa dadi naé. Kebletang ngong dadi. Bayang-bayang ya manusa. Kebletang ngong dadi. Ijo ya lakon manusa dadi naé. Ini dah melaib. Salah nangis. Nangis, nangis, nangis. Saya uyut minta lagu nih. Bener. Bener. Nama cari. Bener. Wah. Merengge-rengge. Merengge-rengge, merengge-rengge. Éh, nah, ngomong sini. Bani. Nah, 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 mau main-main pang benang, pang kono. Nah, lu nah, apa nih? Macaling, macaling. Yaksi, yaksi, nah, uyu, nah, macaling. Rasa lengar, lengar. Sama gue, langkung, Pak. Lu dulu aja mesti gua, kok. Sini aja. Tapi ini kok diomong. Baik, Pak. Itu masih manis. Yang, yang bawah. Tuh sing nyelén tuh madan pang-pang lah. Tuh madan pengleakan tuh. Ada nak jahil di Puri Tasik Kencana. Wénten anak jahil kan? Bener. Wih, kéngkén. Bener, pirasat beli tuh, Nes. Gua ram-ram pasang gumi nih. Ada dia beli macam ni. Nah, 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 ni jani, jani, kéné, jani. Saya agami pancai né ngajak dadua. Yén ia bani mai pastika ngajak anak buah mai né. Kénten, Jero Mpu. Bener, né jani jalan bareng-bareng ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ya. Om anugraha Alam Déwa Datu. Beling, beling, beling. Aduh. Lah, mudah-mudahan saya ngoyong to, lah. Ayo, jam, ya ampun. Nyai, Nyai ngajak dadua. Dong nyén, Nyai né nyén? Nah, sekarang papa nawang nyén? Kautin, kautin, nyén, Nyai? Ampura titiang Jero Balian. Titiang saking Perancak. Uling Perancak nih. Saking Perancak itu yang kawan. Uling Perancak men nyén. Adi bisa Nyai dini ngusak asik nyén undang. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ampura titiang Hyang Begawan. Titiang saking kutus, saking kutus titiang, pradu titiang, Durgandini titiang utus Hyang Begawan. Lah, makejang utusan Durgandini nih. Inggih, Hyang Begawan. Oh, nah, nah, nah. Nah, salah. Itu masih manis. Mapan mara suud iraga di Tasik Kencana ngaturang ané ayu-ayu ngentang linggih. Sing dadi nyemak urip, apa bin urip sisia ke kéné né kutus. Nah, Nyai ngajak dadua. Bin cepok Nyai, setata Nyai ngabung ke kéné mati Nyai ban mati. Kéwala jani. Nah, kebaang Nyai urip. Suud Nyai megaén beko kéné nah. Sing dadi ngetap anak jumah nu nyonyo sing dadi. Inggih, titiang nunas urip Hyang Begawan, titiang nunas pangampura Hyang Begawan, titiang melu mapamit Hyang Begawan. Nah, namun sini mapamit, mapamit, magedi, magedi, Nyai, magedi. Bangun. Lah, né suba sing beneh guminé I Durgandini gati mai. Né jani tangkilin alih ia putra Segara Putra, pang tangkil ring arep ampuné. Ya ampun. Ini sané sampun nika bisa, ya ampun. Sané mangkin titiang pacang ngrereh Radén Segara Putra. Wangsa, wangsa, wangsa. Ning, ampurayang Bapa. Minakadi nawin I Déwa buka jani. Mapan jagat Tasik Kencana jani buka remrem. Ada anak jail, ané jail sing nyelék I Durgandini. Mapan Yén sing pelih ban bapa ngingetang, ada niki wecanan cening kapining Durgandini, minakadi ada bencana buka kéné, pang sing nyén I Déwa bin ngaé pelih. Jani I Déwa ané mragatang undip kéné anak bapa. Ngrastitiang pamargin I Déwa, dumugi prasida mahardika sing Segara Putra. Ini aku itu kita. Panjang titiang daratan uluk saya. Saya makin turun lagi nih. Nah, ya, kita alon-alonnya, Déwa. Itu yang nalik lot-lot nih, gitu. Yang masih kita. Oh, kurian. Bukan ini saja. Antiang bukan wakil. Wakil mula nyadya nang ingin kalau sisa. Jadi antiang kok. Ini saja, Nyai. Ini sudah mulai, Nyai, main ngelakuin wakil. Dulu Nyai ngerang pakai makan. Perlu wakil keluar-keluar oleh Nyai. Nyai suba pun di gudang wakil. Eh, Segara Putra cai. Cuma merasa andal cai pesan déwék, melah kawan kepala besi, bani cai mikir pesan cai cai. Ini saja. Elah, alur, elah, sambut tulang. Né, kalau cai rasa, tapi lewat. Sonan wakil dan mabang dan orang paripurna kenapa? Eh, Segara Putra cai. Cai Bujang Mas, saking penonton, makasami, riantukan I Déwa Tari, pacang medal, pacang medal. Bujang Mas, malu melinggih, sareng sami melinggih. Riantukan I Déwa Tari, pacang medal. Eh, Segara Putra cai. Pantes dimantas cai nagih ngruwat ngleakan wakil. Kadi rasane ngomong cekel di pabahan cai. Jaka jelema mata selesai. Kadi rasa dewasa. Panas, panas tadi, panas tadi raja. Lembah kaki wakil. Yo, ngomong cekel ngomong wakil itu. Benar. Nih, kalau nyai Jangan wakil urip, wakil mula nyambi nang mental sehat. Jadi atur nyai mencari rupa, dan yang berat tak lima, meru kemar pulang. Om Aham Siwa Sada Siwa Parama Siwa. Tingatan katon aku dening Jogja Sakti. Tingatan katon aku dening Leak Topeng. Apa anakku rasa wong. Tingatan aku lewati. Samudra. Saya tanya. Suara geni Mahameru. Amedun duhuring akasa mawih panugrahan maring sira Hyang Brahma Wisnu Iswara muang Hyang Mahadéwa. Napak sira ring pertiwi luhuring akasa suring sinitala. Waton muka nira réngreng kuning kuya kadi gunung Mahameru Durga Wajane. Wah, kula tiang Hyang Suksma, wah, sira Hyang, wah, sira Hyang Mrajapati. Wah, kena. Wah, kena ulun panugrahan sidi mani ucap luhur dadah kedrupang menjadi léak maka sisyaning ulun. Ida anunggalan lapen jenana ring awak saryaning ulun. Mepet! Mepet tuara sanga, bilang candi, bilang buku, manggebyar geni seraksa, muang kedis Semeru saking Siwa tuaraning ulun. Matu sisyaning mémé muang wit saking lor wétan kulon idup. Endi, endi Hyang Larung Sirsa Sakadaya. Marekaning sira sisi pang mus melayu maring buana. Lengan maka pangrangsuk ning mémé maning bonagung pawaning bonalik sida nungga. Lamakane sida. Patadingan tariu dening pegawé wong kabeh. Pakulun. Pakulun sira yang, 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 sira yang mrewati. Sida nugraha lawan ira. Usan ngregep kasimbang-simbang madué tanding gedang renteng keporang duh pasimpanganing mémé jaket. Angregep! Angregep sahananing kuyajaning ulun katon sira. Arep seru! Katon sira geni petak angga pati kalan. Mandi ning awak saryaning ulun lumaku sira. Sira maring jangkep alus sira maring nyepok sira. Wah, linggih aksara dina. Penerus sira maring petake netra metemahan sira dadi akuti. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Iswara. Atur sira geni bang Rajapati Palai. Manjir. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Brahma. Are guna pacima. Atur sira geni jeni. Atur sira geni manca warna uda dengan kala. Manjir. Manjing ring awak saryaning ulun lumaku sira maring Siwa Dwara alus sira maring tungtungan. Ing lingga aksara dina. Penerus sira maring ngetah anake netra metemahan sira dadi leang luhur. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Siwa. Iya! Angkus Burana metemahan sira Durga Waja. Sang Hyang Eka Dasa Aksara yang awak saryaning. Maring menah maning Bono Agung, muah Bono Alit, sinuwun mamuti menadi den awakku. Angkasa pertiwi metemahan sira Sang Hyang Wisesa. Sira watekin sira Bang Wisesa teguna. Tegep! Maring geni meme sahananing pamusat urip maring gono kabeh metu saking lor wetan. Kena kena meme nuwarana angkasa kelawaning pertiwi sida nunggal kelawaning kene persan. Nugraha! Nugraha silawaning sira Hyang Hyang Berawi muang Hyang Indra. kanugrahan manusia yang Sisiané kéné, sisiané kéné, benda legi buyang rarung sirsa sampai. Sampun ya, benda. Apa benda luwes aturan. Sabda gede rupa uus perang, pengawi panas sungsang. Wadah isi jani Kilong Persada. Permisi dumun, Jero Bendésa. Ini, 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 ini. Yo. Aduh. Jangan kalah, Bu. Diam, diam. Diam, diam. Tenang, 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 tenang. Depan, depan, Pak. Depan, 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 depan. Turun, Dék. Ini malu, ini malu kena di méja. Di méja lu, di méja. Méja, méja, méja. Di méja. Tuh, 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 tuh.